So inniu bhí muid an seo in Naomh Comhghall I Déanna Céiliú ar an céad amach agus an céad Comhghall ar an Díchoilíniú idir agríocht Pobal Glór na Móna agus an acadaí le rud na Gaeilge agus hOllscoil na Banríona agus bhí an rathairt ar an Comhghall inniu ní muid ag dúil leis an méid sin sim agus an sim a bhí leirithe maidir leis an méid achamrí a hana gisteach agus bhí tugadh cré agus ordaí bheisní i gcéis lei sin agus bhí lá den scoil gine chudmhór fóthaimí faoin teideal an Díchoilíniú an idirthis an litríocht an béalaidis na hAoine políteach fáilteach gachbrad hís fan teideal an mór heideal sin agus an mór héama so tá muid ag dúil go mór le bheith tógáil ar seo in sna bhíontaí amach roing. Lá den scothbhí an níor a siúl go mbeidh slú go mór seanse agus is óon rud eile a thu a bhaim go mór ar gcuoine na caidan an taide agus caidan na gainsairí bhí searthaide rí himúil á chur láthair agus bhí meas gan iontas daoine freisin taidirí atá dír tosú amach taidirí eile atá go gan obair se le blianta fada taidirí atá gobar sa síl achadúil taidirí eile atá gobar sa síl Pobal agus scríomhíthe idir óg agus ísta. So tá ansásta sin an rudaile a go glór daoine idirnáisiúnta an agus mBéal go Teanga an ar an lá freisin bhí rochtain ag gachtain ar an ábhar seo. So se an tús pointe tá se an tús bé mit a teachtar as rís agus tá súil inis leis an dara himocht agus leis an tríú himocht agus is mar sinnta ach tá a chuirtús le grééis an taide agus bé tiile ag go rá amach an seo.